Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hah? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyang lôn tuan muliakan Abu Imum Syik Masjid Blang Panyang, iduek i Meulasah Arang. Kemudian seluruh panitia remaja masjid, seluruh para tokoh-tokoh gampông, keuchik, tuha peuet dan seluruh dan sebagainya yang telah tiba di Baitullah, rumoh Allah bak malam nyang agong nyoe. Salah saboh spesial masjid nyoe hana bak teumpat laén, yaitu na bahasa iktikaf. Hana surah iktikaf di rumoh, hana surah iktikaf di meulasah dan sebagainya, tok khusus iktikaf di masjid. Dan menurut lam tabaca lam riwayat, nyoe keu lôn hana jeulaih lah, Umi. Ya. Ya. Ya, nyoe jeulaih, nyan jeulaih, wah. Ya, buka. Jadi dalam, menurut tabaca dalam tafsir, dalam kitab-kitab, iktikaf nyoe salah saboh khususiat umat Muhammad. Jadi umat-umat sigohlom tanyoe, nyoe hana ibadat yang atas namanya iktikaf. Ya, maka oleh karena itu, sambilan tanyoe duek-duek, niatlah kita iktikaf. Lalu kita kasat pahala itu kepada roh ureuëng-ureuëng nyang tanyoe kasat. Sebagaimana dalam neupeugah dalam kitab seperti I'anah, karena ureuëng nyang ka maté, icok manfaat bak ahli waréh lhée macam. Pertama, sedekah. Boh sedekah droe masa udeb, atau sedekah ureuëng nyang ikeubah lé jih deungon ikasat keu ureuëng nyang ka almarhum. Hadis itu telah termaktub di dalam berbagai macam kitab fiqh. Yang kedua, yaitu doa. Doa nyoe dari muslimin muslimat. Dan yang ketiga, qiraah, bacaan. Yang na khilaf lam mazhab tanyoe, masalah bacaan, kheun kulhu, kheun qul a'u, samadiyah, tahlil takasat kepada seseorang. Itu yang ada khilaf antara Imam Syafi'i dan Imam Nawawi. Khilafnya di segi tidak ada niat. Sementara mayoritas ulama neupaham dan neuhamal maksud di sinan, Imam Syafi'i neupeugah hana trok pahala samadiyah meunyoe hana taniet. Ha, meunyoe taniet, Imam Syafi'i pun nas bahwa itu sampai. Kemudian, adapun doa seorang anak, bacaan seorang anak, nyoe ka qata ulama Syafi'i hana payah niet. Aneuk beuzikir la ilaha illallah, aneuk samadiyah, aneuk salawat, nyoe hana iniet pahala keu ku kumai, mukum trok pahala. Ya, pakon Allah ka neufeureuman dalam surat Ar-Ra'du ayat 21, 22, 23. Ya, Allah ka neufeureuman dalam surat Wat-Tin, ya, sampai waktu di sini sampai selesai ayat. Allah neujanjikan, yaitu hak paten seorang orang tua, zikir aneuk nyoe hak kongsi pahala kepada mak ayah. Ya, nyoe mandum kongsi. Ya, Allah peutrok kepada mak ayah tanpa ada niat. Ya, nyoe salah saboh khususiat faedah fadilah aneuk, sehingga neupeugah lam surah Ar-Ra'du itu, ketika aneuk nyan tamong syeuruga, nyoe imat jaroe yah, imat jaroe mak masôk syeuruga. Oh, geupeugah, "Wa man salaha min abaihim." Ketika anak itu masuk syurga, ayahnya, ibunya, dia gandeng tangan masuk juga. Wa zurriyatihim, anak cucunya, wa azwajihim, isteri-isterinya. Wal malaikatu yadkhuluna alaihi min kulli bab. Saat itu malaikat meujeungeuk-jeungeuk lam syeuruga, teuh jih, teuh jih. Ha. Wa qalu salamun alaikum bima sabartum. Ketika nyan malaikat neukheun, ha, salamun alaikum bima sabartum. Ha. Sejahtera ateueh gata deungon sabab barang nyang gata saba. Ya. Maka di awal pertemuan tanyoe malam nyoe, ya, mungkin Masjid Meunasah Drang adalah satu-satunya masjid yang inilah malam pertama saya masuk dengan ada agenda. Ha. Padahal ureuëng Meunasah Drang ramé bak kamoe ni. Ramé nyang ka plueng lom woe gampông. Ha, nyang tinggai deh mantong. Ha. Tanyoe buka Al-Quran pertama. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Allah nyang teupeue makna. Allah som, walaupun na pendapat yang mengatakan alif itu Allah, begitu juga kemudian lam itu malaikat dan sebagainya pendapat, kemudian mim itu mengisyarah Muhammad, ya, yaitu khilafiah. Tetapi ateueh pendapat kuat dan nyoe alif lam mim nyoe Allah yang tahu. Zalikal kitab, nyoe Quran, hudal lil muttaqin. Peutunyok keu ureuëng nyang na reuncana takwa. Meunyo hana reuncana takwa, hanjeuet keu peutunyok, karena memang keu meu'en-meu'en. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, soe ureuëng nyang bertakwa? Ureuëng nyang beriman keu nyang ghaib. Bahasa Aceh, meuiman, peucaya. Lam kitab tauhid na lhée boh geukheun tiga sikarang. Pertama, ilmu. Yang kedua, iman. Yang keulhée, amal atau takwa. Ilmu teupeue. Kemudian iman, yakin atau patéh. Keulhée, yaitu amal atau takwa, peubuet. Han lahé sidroe ureuëng iman nyang hana geuteupeue. Karena bahasa iman peucaya, kiban tapeucaya ka atra hana tateupeue. Maka diawali lé, yaitu ilmu, teupeue. Yang kedua, ka tateupeue, ka iman, ka tapatéh hakul yakin. Yang keulhée, yaitu tapeubuet teuk. Ya, maka keu nyan lhée sikarang. Meuseu na ureuëng peubuet hana geuiman, nyoe kosong. Meuseu na ureuëng iman hana iéleumé, nyan pun bohong. Maka nyoe kheun lhée sikarang, bungong lhée sikarang, ilmu, iman, amal. Kemudian ta analisa dalam bahasa tanyoe iman nyoe. Tanyoe kan hana takalon Allah dengan mata ulée. Cuma geupeugah lé Nabi sagai lewat hadis. Al-Quran yang mengatakan adanya Allah. Keupeue dia patéh Al-Quran kalau memang Nabi hana peucaya lom? Maka tapeudali na Allah ngon Al-Quran, nyoe han mungken. Tapeudali na Allah, na Quran tapeugah. Jadi tapeudali na Allah ngon tabaca ayat Al-Quran, itu tidak mungkin bagi ureuëng nyang hana peucaya Quran. Karena Allah mantong nyang peutrön Al-Quran. Kiban taneuk peudali na Allah, tabaca di Quran. Sementara jih dayang na Allah, ya. Tajaweueb na, tapeudali na Allah, tabaca di ayat. Ijih ma Allah gohlom yakin, peue dia baca ayat Quran, sementara Quran Allah nyang peutrön. Ya. Maka diawali pertama iman kepada Rasul. Rasul neupeugah Tuhan tanyoe Allah. Rasul neupeugah Al-Quran nyoe neupeutrön lé Allah. Maka Rasul lah gurée geutanyoe, tutoe geutanyoe untuk menuju ke Tuhan. Ya, maka hana surah trok bak hakikat langsung, lôn langsung meuturi ngon Allah. Hana lé peureulée Nabi, hana peureulée lé Quran, hana peureulée lé gurée. Sementara nyang peugah Allah keu Nabi, kon droe Allah nyang peugah droe keu lôn Allah. Ya, karena dak Al-Quran pih trön keu lewat Nabi, kon langsung. Ya, maka mulia sungguh jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jeumbatan emas bagi geutanyoe untuk sampai makrifah akan Allah. Dzalikal kitab, nyoe Al-Quran, la raiba fih, hana ragu. Hudal lil muttaqin, peutunyok keu ureuëng nyang bertakwa. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, ureuëng nyang beriman keu nyang ghaib. Meuseu tapatéh keu atra nyang deuh. Nyoe hana payah tanyoe patéh tadi, meukafé teungku gai patéh. Meuseu tiak patéh laôt meugeulumbang. Nyoe kafé leubeh lom patéh. Tiak patéh gunong nyoe leubeh tinggi dari dataran biasa. Nyoe kafé leubeh lom yakin. Kemudian mengenai planet, ha, nyoe hana payah tapatéh tadi karena kafé leubeh lom patéh. Titik temu dia mukmin patéh atra han deuh. Nyoe hana beda deungon kafé. Ha, teuh han deuh, azeueb kubu hana deuh. Siksa kubu, nikmat kubu, syeuruga, neuraka, bangkét, sirat. Ha, kemudian pertanyaan soal Mungkar Nakir. Nyoe nyang hai patéh kafé, nyoe dak patéh, nyang hana dak beda sagai. Meuseu tiak patéh, Tuhan nyoe mandum na. Dak kafé akui si Allah nyoe na. Dak Abu Lahab kan akui Allah nyoe na. Kafé Abu Lahab kan gara-gara han patéh na Allah. Kafé Abu Lahab gara-gara na Tuhan sidroe teuk, patong Allah pih Tuhan, patong pih Tuhan. Na kan? Nyan keuh musyrik, peudua Tuhan. Dak geumeusumpah lé Abu Lahab kan, "Wallah," cit, "demi Allah." Ureuëng-ureuëng Makkah jahiliyah teutap sumpah, "Wallah, demi Allah." Jadi ho rot kafé jih, rot saboh teuk Tuhan, yaitu patong. Ha, maka meuseu tanyoe pih, ha, tapeucaya kepada sesuatu. Lagée meuseu jinoe. Lagée meuseu jinoe nyang ka bagian dang-dang, ha, peue keu nyan, blah noe, blah deh. Nyoe hati-hati, nyoe tauhid bék teusipak. Meuseu nyang dang rot Golkar. Ya, sang-sang nyan Tuhan, nyang dang keudeh rot, ya, partai jih. Sang-sang jih Tuhan. Nyoe bék sipak tauhid. Bék keubah tauhid, bék sang-sang jih Tuhan. Tameumaté, tameurôh darah ngon si agam nyan sang-sang jih Tuhan. Karena meunang jih, ya, tanyoe hana sapeue. Allah nyang tulông geutanyoe. Allah nyang bantu geutanyoe, kon manusia. Maka na kadang-kadang syirik khafi. Ya, syirik khafi makna jih lam até tanyoe nyan ka syirik, hana teuh-teuh. Ya, teusöm syirik nyan ubit, tapi teusöm. Ha, nyan menuju syirik besar. Ya, maka, ha, nyoe peureulée tapeurbaiki etiket tanyoe maséng-maséng. Ha, bék keterlaluan. Ha, jadi biasa mantong. Nyang keudua, bék poh lawan. Ya. Ketika, apa, Muawiyah. Muawiyah kan sahabat Nabi. Kemudian na aneuk neuh Yazid. Yazid nyoe tukang poh Husein di padang Karbala, cucoe Nabi. Kemudian ketika Nabi wafeuet, Ali kan ka ék khalifah. Ali ék khalifah meunurot peugah lam kitab Asasus Sultaniyah, nyoe neutawarkan, termasuk tawaran. Ali ék khalifah termasuk ngon jalan tawaran, watée nyan. Ya, bahkan neutawarkan ketika Utsman ka. Ya, tapi watée nyan meunang Utsman. Ya, Kheun ka karu, Muawiyah ngon Ali ka karu. Prang, geukheun teuk prang Jamal. Nabi ka wafeuet. Muawiyah sahabat, Ali sahabat. Sahabat Nabi, aneuk, seupupu gohlom Nabi, meulintée gohlom. Karu ngon Muawiyah. Muawiyah sahabat Nabi. Lé Aisyah, mak tuan deuh lé Ali, peurumoh muda Nabi, dong blah Muawiyah. Ya. Kheun ka sengketa paham. Aisyah mak tuan, Ali blah Muawiyah. Muawiyah Islam, Aisyah cit mak tanyoe bandum, yaitu peurumoh Nabi, Ali tika sahabat asoe syeuruga. Salah paham prang. Ketika nyan trok raja Rom atau Romawi, itawarkan bak Muawiyah, "Hai Muawiyah, ka izinkan kamoe dari Romawi membantu awak gata, biar kami penggal kepala Ali." Nyan kheun awak pasukan Rom. Peue jaweueb Muawiyah, "Hai kafé, kah musoh lôn donya akhirat. Ali nyan sahabat Nabi, asoe syeuruga. Andaikan kalah Ali, nyoe kalah bak jaroe droe lôn. sesama Islam. Andaikan aku kalah, wajar ku ridha karena kalah dengan Ali. Maka bèk jampu tangan kah hai kafé. Nyan sistem politik ketika salah paham antara Muawiyah ngon Ali. Muawiyah han geutueng kafé. Jadi nyang karu salah paham biasa, salah paham lanjut, nyang ka prang, prang. Tapi bèk meudiku-diku nyang kafé. Nyan geuajarkan bak geutanyoe lé Muawiyah. Ha, kemudian kita lanjut. Yu'minuna bil ghaibi. Patéh nyang ghaib. Nyan nyang phôn lé enteuk, tatamong ngon bacut beujeuet, salat dan seterusnya. Ha, meu-10 minét enteuk. Ha, teuh nyang ghaib. Neupeugah lam kitab Tuhfatul Murid, Rasul pernah bersabda, ketika ka lheueh geuseumiyueb tanyoe, ha, ka geuwoe ureueng. Rasul, hadis ini sahih, riwayatnya banyak didapatkan. Ureueng watèe nyan deuh deungoe silop ureueng ateueh, ahli lam maqbarah. Geukheun lé ulama ateueh paham hadis Nabi. Saat itu yu'adu ar-ruh, geupuwoe roh. Watèe tanyoe ka lheueh geuwoe ureueng seumiyueb, roh geuh geukeumbali lom bak geutanyoe. Hingga hiduplah kita saat lam alam barzakh. Nyoe ala tariqah Maturidiyah wa Asy'ariyah mazhab Syafi'i, yaitu mazhab Abu Hasan Al-Asy'ari. Ha, watèe nyan udép tanyoe. Udép kiban di bainal hayati wal mamat. Udép sempurna pih kon, maté pih kon. Jadi, itulah maksud hidup dalam alam barzakh. Kemudian, wa yuraddul hisas atau al-hissu, geukeumbalikan lom rasa. Rasa sakét, rasa seuuem, rasa dingin. Kemudian, wa yuraddul ilmu, geukeumbalikan lom ilmu. Ha, nyan trok lam jrat. Karena lam jrat na udép teuka, ileumèe ka geupuwoe lom, kemudian rasa ka geupuwoe lom, maka wajar na su-eu Mungkar Nakir. Geutanyong teuk, "Man rabbuka?" Meuseu hana geupuwoe roh, keupeue nyang tanyong bangké nyan hana meugeurah pih? Meuseu geupuwoe roh tok udép, tapi hana ilmu, kosong lagèe ulèe ureueng pungo. Keupeue faedah geutanyoe man rabbuka? Karena memang hana jawaban bak sidroe ureueng pungo. Maka itulah mahal taklif dalam jrat, na neupuwoe sifeuet hayah udép atau roh, neupuwoe sifeuet ilmu lagèe nyang tateupeue lam donya inoe, sikrek teupeue, sikrek teupeue, hana leubeh hana kureueng. Nyang keulhèe neupuwoe rasa. Ya. Maka ketika nyan keuh aktiflah sesuai dengan aktif alam barzakh, baru neutanyong lé Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Sampai trok neutanyong, watèe nyan neupeugah lam kitab Tuhfatul Murid nyan, neubayangkan Rasulullah, seolah-olah Rasulullah na di depan tanyoe. Geutanyong bak ureueng nyan, "Ma taqul fi hadzar rajul?" Ikah soe keu si agam nyoe, nyan geukheun. Keu Nabi hana keu Nabi. Seolah-olah itu penipuan. Geuneuk tanyoe, nyan soe keu ikah keu si agam nyoe, maksud si agam Nabi. Ijaweueb ijih, "La adri, hana lôn tusoe." Ketika ijaweueb jih hana lôn tusoe, nyan hana lé geutanyong. Berarti nyan keuh nyan maksud ulama ureueng kafé lam jrat. Ha. Itulah maksud ureueng kafé lam jrat. Jadi kafé kon watèe sakratul maut mantong, na ureueng lam jrat di kafé. Ha. Itanyoe meudoa-doa teuk inoe donya. Ha. Peue doa, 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 kadang ureueng nyan kafé lam jrat, nauzubillah. Maka hadirin jamaah, ureueng syik lôn tuan bandum, umat Islam, ya, ketika tanyoe i donya le ureueng pingat. Ya, menyeleweng, silap, salah, le syarat tanyoe gurèe-gurèe pingat. Nyan bahasa gata ka kafé, murtad, buet gata ka murtad. Ketika sakratul maut, le syarat teuh ureueng nyang gaséh tanyoe ipintat. Mungkin saja nyan jeuet keu peutuah, jeuet keu peubantu untuk tanyoe seulamat dari haru-hara sakratul maut. Tapi ketika ka lam jrat, nyoe tok sidroe catoe. Ketika Mungkar Nakir neukeulabui geutanyoe, hana lé tho bantu. Hana sahabat, hana rekan, hana ngon nyang ibantu geutanyoe melalui jawaban. Ha, maka bagi orang-orang yang Allah takdirkan itu jahat, kafirlah dia di dalam alam barzakh. Maka janji Allah, misalkan si pulan nyan ureuëng maksiat, nyoe berbicara misalkan dalam, misalkan orang nyan maksiat, lalu maté jih. Ya, maté jih indah, kadang secara pandangan zahir ruméh. Ureuëng berkata, ya, dia ahli syurga. Itu wajar ureuëng kheun, dia ahli syurga. Tetapi banyak manusia yang yakin hati. Kalau memang di dalam ilmu Allah itu dia sudah ahli neraka, orang maksiat, dia ahli neraka, boleh jadi di alam barzah dia kafir. Mungkin dikala sakaratul maut dia bebas, selamat. Ha, wajahnya senyum ketika itu. Tapi kalau dalam ilmu Allah nyan memang jih ka ahli nar, ya, boleh jadi kafirnya di alam barzah. Nyan termasuk yu'minuna bil ghaib, percaya kepada yang ghaib. Jamaah dirahmati Allah, ketika itu, ketika suluh yang akhir, ketika malam jula, tadabburlah, hayatilah hidup. Ya, saboh saat teuma, nyan keuh alam barzah. Tanoh gurôn, ya, ureuëng iwoe, tathée tanyoe lôn lam jrat. Wallah, demi Allah, manusia tanyoe, mandum tanyoe, tathée lôn nyoe ka lam jrat. Beuklam bak keudè teuh. Malam nyoe, misalkan, nyoe lôn ka lam jrat. Watée nyan keuh manusia akan menangis, tetapi menangis itu tidak ada faedah. Mandum tateupeue. Nyoe lé lôn keubah, ilôn masalah nyoe gohlom seuleusoe. Péng kas nyoe gohlom lôn peuseuleusoe. Watée nyan keuh fantabaha, baru kita bangun. Saat itu baru kita bangun, baru jaga. Tanyoe ka alam-alam barzah. Wahai jamaah, wahai umat Muhammad, manusia yang mulia, kenanglah pertama, yaitu waktumu. Waktumu. Karena Rasulullah bersabda, "Al-waktu huwal hayah." Waktu itu sumber kehidupan. Salah pakai watée, reuloh kehidupan. Boh droe teuh, boh keuluwarga. Wa min alamati i'radillahi ta'ala an abdi yashtaghilu bima la ya'nih. Tanda Allah hana tueng lé jih, jih ipeugadôh droe jih bak atra hana peunteng. Nyoe meutuléh lam kitab Ayyuhal Walad, hadis keudua, keutika Imam Al-Ghazali geunasihat murit neuh nyang ka woe u gampông, kareuna murit woe u gampông nyan ikirém surat keu gurée jih, ilakée tarekat nak teunang jiwa. Watée nyan Imam Al-Ghazali kirém surat dalam beuntuk naseuhat deungon bahasa ayyuhal walad, hai aneuëk, hai aneuëk, neuboh teuk nan kitab nyan Ayyuhal Walad. Poin hadis satu nyang Al-Ghazali tuléh, "Al-waqtu huwal hayah." Hai aneuëk, teuingat, udeb nyoe, watée nyoe sumber keuhidupan. Nyang keudua geutuléh lé Imam Ghazali, nyang keu hadis nyoe, "Hai aneuëk, teuingat, tanda Allah hana tueng lé jih nyan, jih gadôh bak atra hana peunteng." Keu donya hana peunteng, keu akhirat hana peureulée. Nyan tanda Allah han geutueng lé. Maka hana peue sai weueh teuh watée tapeugah teungku, ka jeuet neukeubah, ka tuha, bék lé bak lapak, bék lé inan. Meukupée han. Bék ilée geutanyoe peugah, memang Allah ka geuteutapkan jih nyan ka hana lé geupeureumeun. Hana lé kupée bahasa jih. Ka geupeuleueh hai. Ya. Meunan cit meusti tabuka lam kitab Majalisus Saniyah. Banyaklah hadis-hadis yang meriwayatkan dalam masalah demikian. Memang ka hana lé jroh, ka memang ka hana lé meunoe meudeh lah. Nyoe ka teuboh tanda-tanda lé Allah. Maka oleh karena itu, wahai jemaah, hadirin yang dirahmati Allah, nyoe mandum tanyoe boh lôn tuan, boh teungku-teungku bandum, nyoe muhasabah droe mandum. Ha, karena Nabi neupeugah, "Hasibu anfusakum qabla tuhasabu." Syekh Ibrahim Al-Laqani neupeugah, "Wa hasibin nafsa wa qillal amala, faruba man jada li amrin wasala." Muhasabahlah kamu. Ha, kemudian sedikitlah angan-anganmu, karena sedikit orang cuma yang sampai pada yang ia cita-citakan. Oh, dekat putih. Meulinggai di rumoh gohlom meureumpok plaster. Angan-angan cukup raya. Ya. Rumoh teuh, watée meulinggai teuh, mantong gée bata sot. Reuncana raya panyang. Honda kredit gohlom bit tatôb, tanyoe ka almarhum. Nafsu cukup rayeuk angan-angan. Blang ka tabloe, moto kredit, rumoh péng bank tacok. Soe peuteupat gampông? Soe peuteupat? Ha, takeubah le atra, tapi harta utang mandum. Ya. Ini cok pusaka lé aneuk, mandum sangkot. Nah, nyoe keuh tatanom dalam beunak até geutanyoe, jemaah dirahmati Allah. Nah, sedikitlah angan-anganmu, karena banyak angan-angan pijeuet ruwet, pijeuet ruwet tu. Pijeuet ruwet kon peulaén, pike keuh ambisi rayeuk that. Maka neukheun lé Imam Al-Ghazali, nomor sa ibadah paling rayeuk min haitsu até ridha. Lagée na aju. Ha, lagée na droe tu. Tanyoe berarti nyang jak u blang, jak u kantô, keureuja. Kemudian watée ibadat, ibadat. Masalah na tapajoh. Kemudian tausaha, ka éh noe kada. Ha, jadi lagée nyan lah indah udeb. Maka lam kitab ka nakheun wara'a, zuhud. Ha, ketika ambisi rayeuk, nyoe tapoh Tuhan. Taprang agama, ambisi rayeuk that, taprang agama, teudebu nyan riba. Karena ambisi rayeuk that nyoe, hingga terpukullah rasa haram, padahai teudebu. Ha, maka nyan akibat, yaitu angan-angan. Maka sedikitlah angan-anganmu, karena tengok orang lain sedikit yang sampai lagée yang ia cita-citakan. Jamaah yang dirahmati Allah. Kemudian yang kedua, wa yuqimunas shalah, yang nak cepat. Orang beriman adalah orang yang mendirikan salat. Nabi bersabda, "Awwalu ma iftaradallahu alayya wa ala ummati as-salah." Phon-phon that ya Allah peuwajéb keu lôn, keu umat lôn, salat. Ha, kemudian puasa, nyoe thon dua Nabi trok u Madinah. Zakeuet fitrah, zakeuet padi misalkan, nyoe thon keudua Nabi trok u Madinah. Wajéb prang, thon keulhée Nabi trok u Madinah. Salat Jumat, yaitu thon kedua atau dua lah thon pertama, pokoknya setelah beliau berangkat ke Madinah. Tapi salat lima waktu maktubah, nyoe sigohlom Rasulullah berangkat u Madinah, mantong di Makkah, tanoh kelahiran. Ya. Maka kheun Nabi, "Phon-phon that ya Allah peuwajéb keu lôn keu umat lôn seumayang. Gohlom wajéb puasa, gohlom wajéb Jumat, gohlom wajéb haji, gohlom wajéb prang, gohlom wajéb, apa kheun, atra-atra rukun Islam." Ya, maka awai that salat. Ya, maka Rasulullah peugah lom, qiwamuddin salasatun, tameh agama lhée. Pertama syahadah, yang kedua as-salah, yang keulhée as-saumu, puasa. Lam hadis laén tentang as-saumu neugantoe, yaitu az-zakah. Dalam hadis yang laén tentang az-zakah neugantoe wal haji. Sehingga terkumpullah bahwa kaidah Islam limong. Ha. Di ateueh hadis yang mengatakan lhée boh kaidah atau tameh Islam, pertama syahadah, yang kedua salat, yang ketiga yaitu puasa, neukheun lé Rasulullah bak ujong jih, "Faman taraka wahidatan minhunna." Soe mantong tinggai salah saboh lhée nyoe, fahuwa kafirun bih, jih kafé. Wa halalud dami, haleue darah. Nyang inan kheueh punca khilaf pham empat mazhab. Watée neukheun lé Rasulullah, soe mantong tinggai peukara nyoe jih kafé, haleue darah. Ha. Imam Hambali, aneuk murid Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhuma, beliau berkata, memang kafé. Ureuëng hana seumayang ma kafé. Nyan ifta dari Imam Hambali. Peusokongnya termasuk Ibnu Umar. Ha, termasuk, tuan na 10 droe sahabat Rasulullah nyang peusokong berpendapat bahwa ureuëng hana salat kafé. Ha. Peusokong, maka berpeganglah Imam Hambali kafé ureuëng hana seumayang. Maka oleh karena menurut Imam Hambali, ureuëng hana seumayang nyoe kafé, la yasihu tarika salah, hana sah meukawen ngon ureuëng hana seumayang. Ha. Meuseu ateueh poh 9, poh 9 uroe nikah. Tanyong bak syedara barô nyang ka lheueh seumayang. Gohlom, peue hana seumayang? Hana cit. Ha, ikheun. Nyan hana salat jih secara sengaja, menurut Imam Hambali, nyoe ka jiwoe, han sah meukawen ngon jih. Ya, karena jih ka tarika salat. Ya. Adapun dalam mazhab Syafi'i, nikah zimmiyah, zimmiyah kitabiyah aula min nikah tarika salat. Tameukawen ngon ureueng inong kafé asli, kafé berpegang ateueh kitab asli, miseu lagèe Israel, Israiliyah awai, berpegang ateueh kitab Taurat Musa, kitab asli, atau Injil Isa. Ha. Nyoe leubeh indah, leubeh aula, leubeh utama tameukawen ngon jih, ngon kafé nyan, ketimbang tameukawen ngon inong Islam nyang hana seumayang. Ya, nyan dalam Irsyadul Ibad fi Sabilir Rasyad. Ya. Tameukawen ngon ureueng inong jih kafé, tapi kafé nyang punya pegangan kitab asli. Tapi dia kafé zimmi. Ha, kafé yang hidup bersama orang Islam tentram. Nyoe leubeh gèt tameukawen ngon si inong nyan nyang kafé nyan, ketimbang tameukawen ngon si inong nyang Islam tapi ijih hana seumayang. Ya. Pakon? Karena kafé nyoe kafé meujakrong. Ya. Ureueng Islam hana seumayang kafé meujakrong. Ya, meunyoe jih ka jeulaih kafé, han balot gob. Ya. Sehingga di sinilah perbedaan munafikin dan mukminin. Meuseu tapeugah Islam tok. Peugah droe Islam tok. Abdullah bin Ubay bin Salul itu manusia pertama yang mengatakan, "Aku Islam." Nyan manusia phon nyang peugah, "Lôn Islam." Até meukurok barék. Seumayang hana seumayang, pura-pura. Kon droe sampai treun ayat geubuka rahsia lé Allah bak Nabi, nyan musoh. Nyan musoh atau geukheun bahasa Aceh, kafé meujakrong sajan teuh. Abdullah bin Ubay. Munafék. Sehingga watèe tabaca doa tanyoe, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Sang-sang hana sah tabaca doa meuseu takheun, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Ya Allah, neupeuamphon desya ureueng Islam agam, Islam inong. Meunyoe hana tatamah, "wal mu'minina wal mu'minat." Ureueng meuiman nyang agam, meuiman nyang inong. Pakon? Karena dum ureueng Islam, tapi jih hana meuiman. Ha, maka gabonglah doa. Baik lam doa amin, doa dalam misalkan khutbah, umum geukheun mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Ya. Karena gohlom teuntèe ureueng Islam nyoe mukmin, hana teuntèe ureueng Islam nyoe meuiman. Dan dum ureueng meuiman tapi hana idéh Islam. Meuseu masa Nabi lagèe apa nyoe? Abu Talib. Kan geupatéh Allah Tuhan. Aneuk keumuen nyan Muhammad Nabi. Tapi han cit neumeuiman, han cit neu-Islam. Jadi neumukmin sagai hana neu-Islam. Dum ureueng nyang Islam, tapi hai mukmin. Maka neumeugleh-gleh deuh doa. Muslimin, muslimat. Mukminin, mukminat. Ha. Abdullah bin Ubay bin Salul keuh manusia pertama nyang kheun keu Nabi, "Samnu kalbika ya'kuluk." Iprovokator bak ureueng Madinah, "Bèk kapeupeuen Muhammad. Samnu kalbika ya'kuluk." Peupeuen asèe ikab droe teuh. Nyan bahasa Abdullah. "Samnu kalbika ya'kuluka." Hai beukaingat, hai ureueng Madinah, kapeupeuen asèe keuh nyang ikab droe keuh. Maksud jih, meunyoe ka sanjong-sanjong that Muhammad nyoe, ka eu keuh, eunteuk keutika pasukan jih ka ramé, tanyoe ureueng pribumi Madinah iuse teuh. Nah, nyan man Abdullah bin Ubay bin Salul. Jih Islam, tapi jih hana mukmin. Nyoe maséng-maséng tauko keudroe teuh. Tauko keudroe teuh. Lôn kiban teuntang Allah, tingkat kiban keupeurcayaan lôn. Lôn kiban tingkat keupeurcayaan lôn keu syeuruga, karena nyan ghaib, keu neuraka, keu azeueb kubu, dan seterusnya. Nyan maséng-maséng ukuran. Karena biasa lôn tapeugah, keutika malam trok sidroe ureueng dari arah seupôt, ipeugah jih, Ya, bèk kawoe keunan rot. Na hantu keunan. Lôn belum meurumpok ikon. Nyan peucayaan tanyoe keu ureueng peugah nyan kan beda. Na model ureueng peucaya beutôi-beutôi ju. Hingga hana geuwoe malam nyan ka éh bak keudè. Na ureueng tingkat peucaya 50 50. Ha, nyoe peukon, nyoe peukon, kutés woe ju. Ha. Nyan contoh tingkatan iman jih, atra gob peugah. Na ureueng nyang memang hana geupatéh sama sekali, ya, geuwoe laju. Ha, walaupun trok keunan meurumpok. Meunan lah maksud perbandingan iman. Lam até geutanyoe ketika geuceurita, geuceurita geupeugah. Jamaah dirahmati Allah. Dan yang paling penting, pendukung peusokong jih adalah lingkungan. Nyan nyang penting that. Maka neukheun lé Rasulullah, taduek lé gata lam majlis ilmu, karena taduek lam majlis ilmu lagèe taduek lam keudè ureueng meukat minyeuk wangi. Ya. Bèk taduek lé gata bak tumpôk ureueng reuloh, karena meunyoe taduek ngon tumpôk ureueng zalim, pasék, nyan lagèe taduek bak ureueng seumandé. Nah, taduek sajan ureueng saleh, ureueng meukat minyeuk wangi. Jadi, dak hana iboh bak geutanyoe, watèe ipot angén dari arah jih sang-sang keu geutanyoe bèe bangat. Nah. Tapi taduek lam tumpôk ureueng seumandé, nyan dak hana tutong, éh bajèe ka ruhueng. Ha, duek lam tumpôk ureueng zalim, ureueng pasék, ha, péh batèe dih, meujudi, ha, dari sabé dih, ha, na meukat. Ha, tanyoe hana roh duek sagai, duek inan. Ha, HP sagai. Ha, keu lé ngon, kadang kan main game teungku nyang baca Yasin. Ha, ureueng gèt dan keu teungku. Ha, padahai teungku nyan pih meunurot nyan cit. Ha, nyan ka duek lam pandé. Oleh karena itu, jamaah dirahmati Allah, brat. Sehingga Rasulullah neupeugah, ureueng hana salat nyoe mahjub ala kulli amalih. Ubena ibadat geutôb, geutôb. Miseue ureueng hana seumayang nyoe na puasa. Nyoe pahala puasa mahjub geutôb. Ureueng hana seumayang nyoe na haji, contoh. Pahala haji mahjub geutôb. Ureueng hana seumayang nyoe na zakeuet. Zakeuet nyan mahjub geutôb. Pakon? Karena aneuk gunci pahala, gudang pahala seumayang. Ketika gudang nyan peunoh pahala, tapi aneuk gunci tan, pat neucok pahala nyan. Ya, maka neukheun lé Rasulullah, ureueng hana salat nyoe atau tarikah salat, nyoe mahjubun ala kulli amalih, tertutup atas segala perbuatannya. Nyoe teukalon di lam gampông, meusti ureueng hana seumayang, kadang akhlak geugot, kadang sosial ngon ureueng cukup teuga, geubantu. Ha. Tapi ingatlah, seluruh amalan itu tidak ada fungsi. Hana fungsi sama sekali. Allah tôb, Allah peugadôh. Jamaah yang dirahmati Allah. Ya, maka oleh karena itu, pertama, dalam masalah salat nyoe, ha, taingat meunoe mantong. Taingat meunoe mantong ketika geutanyoe bosan kadang-kadang atau jenuh ngon seumayang. Ya. Ketika meunoe Rasulullah, manusia pertama salat. Meusé memang salat nyoe hana penting, nyang meunan taingat. Keupeue teuma Rasulullah neuberjuang dan Allah langsung nyang mi'reuet untuk cok? Memang salat nyoe hana penting, tanda itu penting. Nyang keudua, kalau memang salat nyoe memang hana penting, keupeue seluruh negara muslim tanda Islam adalah salat? Kalau salat itu tidak penting, kenapa seluruh mazhab berbicara salat? Kalau salat itu tidak penting, kenapa, yaitu Rasulullah mengajarkan sahabat lagèe nyoe tawudhu, lagèe nyoe taseumayang? Tanda itu penting. Nyang keu berikut jih taingat, nyoe adalah ngon seutia lôn. Nyoe adalah ngon seutia lôn. Ketika lôn ka hana lé ngon. Jadi, kalau salat itu seolah-olah dia manusia, seolah-olah jih ureueng nyang meunan. Maka rindulah dia ketika misalkan dia datang ke barat, seolah-olah nyoe lôn ka lôn mita ngon sidroe teuk. Lôn ka lôn mita ngon sidroe teuk. Dia adalah manusia baik. Jih kok göt. Jih tukang duek bak ulèe lôn ketika sakratul maut. Jih tukang peungon lôn lam alam barzakh. Lôn mita ngon sidroe teuk. Maka ingatlah, pertama yaitu tadabbur. Misalkan lagèe geutanyoe Ya, tanyoe ureuëng gampông kadang han jeuet makna seumayang. Setidak jih bèk teuingat laén mantong. Miseue, "Inni wajjahtu wajhiya," ya Allah, lôn hadap diri lôn keupada Droeneuh. Ha, keumudian, "Inna shalati wa nusuki," udeb lôn, "wa mamati," maté lôn, "lillahi rabbil alamin," milék Droeneuh, ya Allah. Ha, misalkan hana tapaham makna nyan. Nyoe ingat mantong bahwa bahasa nyan lagèe nyan makna, lagèe nyan muphom. Ha, walaupun keudeh hana tamuphom seucara rinci. Dan setidak jih tanyoe bèk teuingat keu peue laén, bèk teuingat ateueng lom meutak. Ha, keumudian keudeh, nyoe gohlom neupeuhah. Ha, péng pat tacok. Ha, eunteuk lah tapike nyan. Jamaah dirahmati Allah. Ketika Rasulullah Isra Mi'raj, neupeugah dalam kitab tafsir, alam malakut, alam jabarut, sampai trok alam syahadah keudeh. Di alam syahadah lah Rasulullah menerima salat. Seandainya itu bukan kepentingan yang sangat penting, kan boleh neuterima mata yub di alam malakut atau di alam jabarut. Keuneuk pakon lewati sampai limong boh alam dan satu riwayat tiga alam sampai trok bak alam syahadah. Itu alam pertemuan yang akurat. Itu di rafraf, wa rafrafun khaddihan. Di tiang arasy. Jamaah dirahmati Allah. Itu yang kedua, yaitu salat. Ingatlah, itulah